mitu, ma ei tea, millist on. Sinna, kus Wake Park on. Jah. Iseenesest ma tõen, et karjäär on seal ikka palju, igal pool ju. Ja sinna Wake Parki juurde. Ma olen siis oli siin talvel, läks siia olla. Siis talvel oli nilsse, et jää oli seal. Täna on vähemalt tuul, väga hea tuul. Ei saa tuleb nii seda Volt Ride'i seda vist kasetit. Rufi lauda, jah. Noh, kiirrong. No, saad nali. Läheme vastu teisele poolest. Siit või? Ma tiimoodi tean, mis sa mõtled. Sinna poole vä. No lähme kohe. Tahad niimoodi minna. Järgmine või? Nõmme kase. Thank you.
Kaugele me siit lähme? Okei. Niimoodi läinud. Ma olen autoga käinud, ma ei ole niimoodi läinud. Põhekorra käid ära, siis on teada, see on väga hea tee praegu, mis me valisime. Nüüd on vaja vaadata, kus samasugune tee edasi läheb. Mõnus asfalt. Ei, see mulle on kuidagi ära harjunud juba sellega. It's okay. Roomis käis eile siuke pidu õhtu kella 8. Kõik kohad olid istumisi täis ja veinid ja piknikud ja värgid ja isegi politsei. Lihtsalt läksin sõita. Tahtsin sõita, ma istun seal kodus. Muha, selle on ära tuld juba, ma vahepeal ikka koorusin korralikult. Ei ole mõnus, saab nakku tõmmata. Väga hea. Ma lähen ees, siis tule järgi. Rääkida kokku nendega, kes seal on, need surfimehed, et teha ikkagi silma peal hoiaks. Mõige kiigi ei hakka, aga igaks juhuks alati tuleb teha kõik. Kas me läheme siit paremale või? Ei, ei. Okei, lähme otsa. Ja, aga kui sa meres oled, sa oled nii kauge, seda viis korda ja enne ära viia. Männiku karjääris jõuvad kuradi karjumise peale kohal ujuda. Jah. Näe, seene täna. Oh! Ei, Crazy Raadios, kuhu me sõidame? Seene täna või? No, miks me peaksime seene täna või sõidame? No, sa ei tea, on siuke nali. Nüüd ma tean, kus on seene täna. Juhu! Oh, Jaagor, Jaagor, oh yes. Oh yeah. Ah. Ma ei tea. Ma mõtlen, kas me lähme siit üle
et siin on ka okei tee seal vasakul pool, ega seal pool midagi paremat ei ole ju. Ma siis üle. Go. Ma veel tõuksid käib. Tšau! Ole näha, kuidas siin ühe korra tuleb tee ära käi ja siis on teada, kus see... Ei, see oli kerki, kus tee, aga see ei ole nii raine, kui siin nii olnud. Siit oli küll hea tulla, järgmine kord ma tean, kuidas ma siia saan, see on küll väga mugav. Tõesti mugav, noh, go! Ma minu ees siis. Parem olen. No vaata, kummal pool on parem. Ta või. Mine üle, laseb siit üle, mine. Ta ei seisi, ta ei näinud. Vasakule tõusis. Hüppetas. Mine. Kus auto pidurdes, et mitte otsa sõita? Teisel auto. Thank you.
okei. Okay. Go, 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 go. Jaa, väga hea. Kulgeme rahulikult. Mõnus, mõnus. Rahvas on siin ka kuskil. Kõik otsivad kohta ja siis sa sulpsata. See on küll hea tee, see on küll väga hea. See läheb kui karjäärini välja nüüd sinna või? Oh, väga. Ja sealt sattus läheb veel teis edasi ka, aga ma ei tea, kas sa teid edasi.
okei. No nii hea, jah. Ei ole kiiresti, 26.
Kus kohas me teeme? Ma ootan näha, kas sinna alla saab sõitada. Ootan korra siia äärde. Ma olen näha, mis treppist läheb. Näe, siis kõrvaut teile läheb.